Okej? 3, 2, 1, stop muzyka, dziękuję bardzo. Dziękujemy. Kochani, na koniec zagramy wam piosenkę, która ostatnimi czasy święci swoje triumfy. Wiecie jaką? Chciałbym zobaczyć wszystkie dłonie w górze. Ja uwielbiam ją, ona tu jest Głośniej. i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w końcu schowam na mnie tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w końcu schowam na mnie. Hej!